hakkame vaatama , et need asjad peavad meil klaariks saama , nii et esimene ülesanne siis on selline , tuletan meelde . ja tekst on väga lihtne , paigutada arvude 5 ja 5000 vahele kolm arvu . nii . et need arvud , aga mitu arvu siis kokku on , kui ma panen 5 ja 5000 vahele need kolm arvu , viis arvu , et need viis arvu on siis geomeetrilise jada järjestikused liikmed . ma ei hakka siia kõiki sõnu välja kirjutama , geomeetrilise jada järjestikused liikmed . nii , tuletame nüüd meelde , mis meil on olemas , mis me leidma peame . noh , meil on esimene liige olemas , jah , viis on olemas . puudu on teine liige , kolmas liige , neljas liige , aga on olemas viimane . viimane , viies liige , 5000, jah . on nii . mida meil on nüüd tarvis kätte saada ? et me saaksime kätte teise liikme , kolmanda ja neljanda . jada teguri puu tuleb leida , jah , eks ole , ma panen teile nüüd siia kõrvale kirjavalemi . N-is liige on A1 korda tegur astmes N-1. Vaat see on nüüd see geomeetrilise jada üldliikme valem . seda valemit me hakkame kasutama . ma kasutasin eeltund ka muidugi , aga nüüd läheb edasi . nii , mida me teame ? me teame viiendat liiget ja teame esimest liiget ja teame n-i . aga siis me saame ju teguri kätte ilmselt , jah . ja paneme kirja . viies liige on , näete , paneme alguvalemiga A1 korda tegur 5 lahutatud 1 on 4, jah . on nii . nüüd anname veidi aega , arvutage ära , asendage ära , arvutage see tegur ja vaadake , mis nende arvud saab . võite sealt eespoolt vaadata , sest on eespool lahendatud üks selline analoogiline . nii et A5 on 5000 . A1 on meie jadas 5 . tegurit me ei tea , seda me otsime , tegur astmes 4 . noh , siit saate kätte . teguri neljas aste on 1000, jah . nii , aga edasi ma praegu hetkel ei ütle , siin minut aega teile . ümardada ei tohi . nii et leiame , aga siin on üks väike nõks muidugi , jah . võtke ära siis neljas juur tuhandest ja mõelge edasi veel seal , mis veel seal juhtuma hakkab . kui te võtate kalkulaatoriga lihtsalt selle neljanda juure tuimalt , siis te saate irratsionaalarvu ja sellega ei ole mul mitte midagi peale hakata . siin tuleb anda siis , no võib jätta ka sellise mitte kõige ilusama väärtuse muidugi , aga noh , see oleks ilusam , kui oleks ta lõpuni ära seal teisendatud . me saame siin . kuulge , ma kirjutan nüüd , ma eelmine kord tegin ka seda . ma kirjutan näiteks teile , et X-i ruut on võrdne 16-ga . nii , mis te mulle ütlete ? mis on selle võrrandi lahendid ? -4 ja 4 . nii , -4 ja 4 , jah . nüüd , kui ma kirjutan teile , et X astmes 4 on 16 , mis selle võrrandi lahendid ?
kaks ja miinus kaks, just nimelt, miinus kaks ja pluss kaks. See tähendab seda, et te saate siit sellest võrrandist, te saate kaks kuu väärt. Ja isegi kui te ei hakka nüüd seda, noh, siin viisakaks tegema, siis te peate vähemalt kirja panema siia, et kuu üks on miinus, mis asi siis? Neljas juur tuhandest, jah, seda saab muidugi lihtsustada, aga kui seda nüüd see otseselt ei tee, siis midagi halba ei juhtu. Ja kuu kaks on lihtsalt neljas juur tuhandest. Ja kuidas me saame kätte nüüd need puuduolevad liikmed? Mis siin siis juhtub? No võtame näiteks selle kuu väärtuse positiivse. Jah. Kuidas me saame kätte selle teise liikme? No vaadake nüüd tahli peale, ärge magage. Ja vanad roomlased ütlesid, nicht schlafen, arbeiten. Muidugi korrutab, mis sa siis veel teed, eks ole. Nii et tuleb viis korda neljas juur tuhandest, jah. Nii, on ja nii. Siis tuleb, aha, aga mis järgmine on, see kolmas liige on. Viis korda neljas juur, tuhat läheb ruutu, jah. Ja siis tuleb viis korda neljas juur, tuhat läheb kuu, on ju nii. Ja siis tuleb viimane, tuleb viis korda neljas juur, tuhat astmes neli, astendaja juuri hävitavad üksteist ära, tuleb viis korda tuhat, ongi viis tuhat. See on, need on nüüd kolm arvu, mis me siit kätte saime. Kas meil on, tuleb veel arv? Muidugi tuleb. Selle negatiivse kuu väärtusega tuleb ju ka. Nii, ja need arvud kirjutage siia peale siis või siia alla, kuidas teile mahub. Kui sa korrutad viie, vot selle ju selle avaldisega siit, siis tuleb sul miinusega. Sama asi, aga miinusega. Mina uuesti kirjutan. Nüüd kolmas liige, mis värgiga see tuleb? See tuleb positiivne just. Ja neljas liige tuleb jälle miinusega. No viies tuleb positiivne. Te saate aru, et meil tekib kaks täiesti erinevat jada. Ühe jada korral on see tegur positiivne, teise korral negatiivne, aga kui on negatiivne, siis tulevad liikmed vahelduvate märkidega. Kord plus, kord miinus, kord plus, kord miinus. On nii. Kas selle kohta tahab keegi küsida? On küsida? Ei ole. See on selline standard ülesanne, see on nulltasem ülesanne, seda peab igal aja hetkel oskama ja siin. Noh, tõesti, näete, siit selle üldliikme valemiga saab selle kenasti ära teha. Nii, kuna kui selle kohta küsida ei taha, siis võtame teise näite. Nii, teine. Ma annan teile sellise jada, kus kolmas liige on 10, neljandat liiget ei tea, viiendat ei tea, kuuendat ei tea, seitsmendat ei tea ja kaheksas liige on 100. Nii, ega ma ei tahagi neid kõiki liikmeid kätte. Mind huvitab ainult üks liige, mind huvitab vaat selle koha peal olev liige. Ehk mitmes jada liige see on siis? Nii, no paneme siia kirja. See on esimene, see on teine, see on kolmas, see on neljas, viies liige, nagu meil öeldi, kuues, seitsmes ja kaheks. Ja? Me teame, kaheksandat liiget ja me teame kolmandat liiget. Kuidas me viienda saame teada? Läheb ikka käiku üldliikme valem. Ja? Ainult, et natuke kavalamalt mõelge. Nii, meil on 10. Kuulge, kuidas ma saan järgmise liikme, mida ma siin ei tea, aga mida, mis mind ausaltus huvita ka eri. Korruta millega? Teguriga. Aha, nii. Järelikult neljas liige on siis 10 kuud, jah?
olete nõus ? Viies liige on 10 korda kuuruut. Siis tuleb 10 korda kuu. Kuup kuu astmes. 4 ja 10 ja siis kuu astmes 5. Ehk see on 10 korda kuu astmes 5. Jah, olete nõus sellega? Kas see oli arusaadav? No ei saa ju, näete, kui ma seda tean, seda liiget, siis ma korrutan teguriga, saan selle. Korrutan jälle teguriga, saan selle. Korrutan teguriga, korrutan teguriga ja korrutan teguriga. On ju nii? Aha, selge. Järelikult, mul tekkis ilus võrdus siia. 10 korda kuu astmes 5 on 100. Nii, tore. Mis ma selle võrdlusega teha saan? Olemad pooled saan jagada 10-ga, on ju nii, eks ole? Ma saan võrrandi. Kuu astmes 5 on 10. Vaadake nüüd, nüüd on 5. aste. Nüüd ei teki seda lugu, mis oli eelmise näite puhul. Sellepärast, et kui teil on 5. aste, siis saab tulla ainult üks värk. Kui oli seal, eks ole, 4. aste, vaat siis tuli pluss miinus. Järelikult kuu on siis asi 5/10. Nii. Ja nüüd ei ole mitte midagi eriti enam teha, vaadake. Me saame kätte 5. liikme. Mis me teeme? See on 10, jah? 10 korrutan teguriga, saan 4. Korrutan teguriga, saan 5. On ju nii. Järelikult tuleb mis asi? 10 korda 5/10 ruudust ehk 100-st, jah? Vägev vastus. Ilus, on ju nii. Nii et näete. Ongi käes. Meid ei huvita, mis seal eespool on. Absoluutselt ei huvita. Küsimus oli lihtsalt selline. Nii et. Ja nüüd ma annan teile siit ühe ülesande, mis tegelikult ei olnudki midagi väga hullu. Aga see on nüüd teil selline tore ülesande. See on ülesandes 329, mis tegelikult peaks olema ka ära tehtud, ma eksin. Aga paneme kirja. Teeme korra läbi, vaatame, kuidas meil õnnestub. Te teate jada kuues, ei vabandust, teine liige on 6 ja jada 4. liige on 24. Aha. Ja küsitakse selle jada 9. liige. Vot nii. Täiesti sama üles on ainult, et nüüd natukene teistmoodi sõnastab. Leian aastmes 9. Nii. Aeg läks. Minut aega, mitte rohkem. Ja kes saab kätte, võib kohe ära öelda. Ma arvan, et siit tuleb natukene mõistlikum arv, kui meil, kuna need näited oli mul peast võetud, siis ma ei kombineerinud siin ilusega. No, mõni kombineerib niimoodi proovimise teel ka, eks ole, vaatad. Täitsa võimalik teha proovimise teel ka. Aga see muidugi, ei ole meetod, jah. Aga mõnikord annab vastuse kätte, nii et ei saa öelda, et see vale ole. Aga korrektne kindlasti mitte, jah. Nii, kas keegi tahab öelda mulle 9. liige?
512 pakutakse välja, ma kirjutan selle siia. Vaan küsimärgi, me ei tea, mis õige on. Nüüd on küsimus, kuidas te teete? Aga klaarime ära, meil on vaja tegurit, on ju neid. Ega midagi muidu me teha ei saa. 4. liige on teada, 2. liige on teada. Kuidas ma saaks panna mingi seose teise liikme ja 4. liikme vahele? 4. liige on 2. liige korda. Teguriruut, jah? On nii. A2 korda Q. Paneme arvud siia. 24. A2 on 6. Q ruut on siis kui palju? 4. Ja nüüd te saate aru jälle. Ja just nimelt, siin tuleb ju kaks erinevat teguri väärtust. Ja? Nii, Q1 on -2 ja Q2 on 2. Mõlemad peame kasutama, vaatame, mis siis juhtub. Ja nüüd 9. liige. Aga 9. liige on 4. liige korda. Teguri mitmes aastas? No, mõelge. 5. aasta, jah? On nii. Eks ole? No sõrmede peal saab arvutada, sõrmi jätkub parajast. Kui oleks olnud 10. liige, siis peab varba tappi võtma. 9. liige. Aga 4. liige on 24. Tegur. -2, astmesse 5. Nii, palun arvutage ära, võtke see miinus. No, see on -32, muidugi seda te teate. 32 korrutage 24, miinuse peate. Tuleb 7, 6, 8. Aga miinus on ees, jah. Ja teine võimalus, see oli nüüd esimene võimalus ja teine võimalus, kui kuu võrdub 2-ga, mis te siis saate? 24 korda. 2 astmes 5, jah. Ja see tuleb 7, 6, 8 plussiga. On ju nii. No ja nüüd vaadake raamatu piku tagant vastus, mis on, see on antud, saate kohe. Te saate alati kontrolli. See on selles mõttes hea, kui te magate mingi variandi maha meid, siis te saate alati õpiku lõpus. Enamus ülesannete puhul on vastused antud. On see pluss, miinus, 7, 6, 8, jah? Nii. Saate aru, miks ta tekib niimoodi? Miks on kaks varianti? Just tänu sellele, et see teguri, meil tuli siia teguri 4. Ja see on võrreldus aritmeetilise jadaga hoopis teine lugu. Nii, nüüd ma räägin teile ära ühe väikese kavaluse, mida mõnikord saab kasutada. No, mitte küll alati, eks ole. Paneme ühe arvujada kirja. Võtame ühe arvujada. Geomeetsjada ma pean silmas, jah. Võtame, et alustame 3-ga, võtame, et tegur on 2. Nii, hakake mulle järjest liikmed ütlema. Tegur on 2. No mis see on siis järgmine liige? 6. Nii, edasi. 12. Ma mõtlesin, et te olete nüüd selle oskuse ka kaotanud, 2-ga korrutamise. Siis on 3. peest tagasi. Edasi. 24. Edasi. 48. Veel. 96. Edasi. 192. No rohkem ei hakka kiusama, sellepärast, et varsti saab lihtsalt jaks otsa. Ja? Nii, tuletan meelde, aritmeetilise jada puhul me võtsime niisugused suvalised liikmed, järjestikud. Ja? No, aga ma võtan praegu siit. Näete, võtan 3 liiget. Võtame nüüd jälle.
mis te pakute mulle välja , kuidas avaldub see keskmine liige nende äärmiste kaudu ? aritmeetilise häda puhul mäletate sellist kavalat asja , et keskmine liige on äärmiste liikmete poolsumma , liidad kokku , jagad kahega , jah . vaadake nüüd , 3 ja 12 kokku liita , 15 , jagad kahega , no ei tule . kas keegi näeb seost ? mis see on ? 6 ruut on 3 korda 12 . ahhaa , see tähendab seda , et see keskmine liige , A indeksiga N , on ruutjuur , A indeksiga N miinus üks , oi , stopp , nüüd läks natuke pahasti . nii , N miinus üks korda A indeksiga N pluss üks , jah . ehk me praegu saime , et 6 , see on , näete , see teine liige , esimene liige korda kolmas liige , jah . kõik on nõus ? 3 korda 12 . on nii ? aga see oli hüpotees , ega me ju ei tea , me ei ole tõestanud ka ja me ei hakka seda eraldi tõestama . kuulge , kontrollige ära nüüd selle 96-ga , kas kehtib ka ? kas 96 annab meile tule , tekib siis , kui võtame ruutjuure , 48 korda 192 . tekib selline asi , jah . aga nüüd oleks huvitav ikkagi , kuidas saaks teada , et kas see valem ikkagi üldiseltki . nii , võtame mingi teise häda . aga see ei ole tõestus . see ei tõesta midagi . aga teate , mis me teeme ? arvutame ära , millega võrdub A indeksiga N miinus üks korda A indeksiga N pluss üks . aga me kasutame geomeetrilise häda üldliikme valemit . A indeksiga N on A üks korda U astmes N lahutada üks ja vaadake nüüd . ega ükski valem matemaatikas ei ole issand õnn . või nuhtlus , et noh , et umbes , et teil oleks veel üks valem ära õppida , umbes nii , et oleks niigi vähe , jah . teate , mis me teeme ? nüüd selle A indeksiga N miinus üks saamiseks me teeme sellise toreda asja . selles valemis N-i asendan N miinus ühega . huvitav , mis mul siis tuleb ? kas A1 jääb A1-ks või ei jää ? jääb küll . A1 korda , aga kui ma N-i asendan N miinus ühega , siis on . väga hea . nii , U astmes N miinus kaks korda . ja nüüd ma asendan selle N-i N pluss ühega . on nii , eks ole , mis ma siis saan ? nii , A1 astmes N , jah . Q astmes N . nii , tore . aga vaatame , mis siis juhtub . nüüd tuleb A1 kord A1 on A1 arvutus , on jah , korda . astmete korrutamisel astmenäitajad liidetakse . on nii  nii , järelikult tuleb Q astmes 2N miinus kaks . kas ma võin võtta siit kirjutada niimoodi ? võin . ahhaa , see korrutus tuli selline . ja nüüd teeme siis sellise viguri , et võtame sellest , näete , võtame sellest korrutusest ruutjuure . ma tõstan natuke ülespoole . võtame ruutjuure . nii . A1 läheb ruutu korda Q astmes 2N miinus 1 . kuulge , nüüd võtame ruutjuure A ruudu . see tegelikult annab meile A absoluutväärtuse , jah ,
eks ole , kui päris täpne olla . aga võtame lihtsalt siin , eeldame näiteks , et sa on positiivne arv . no siis võtame järelikult , saame siit A1 jah . nii . ja võtame siit ruuti juure . mis juhtub siis , vaadake , seal on ju ruut ja n-1 . ja n-1 jääb alles , kuu hävib jah . kuu astmes n-1 . ja nüüd , kui te vaatate , mis asi see on ? see ongi , näete , A indeksiga N , just nimelt , eks ole . et me saime tegelikult sellise ilusa asja , et N-inda liikme ruut võrdub äärmiste arvude korrutisega . vot nüüd see valem ära tõestub , valemi kehtivus on tõestatud . tõesti , lugu kehtib . noh , iseenesest ei olnud midagi hullu , aga olgu peale . selle kohta on õpikus ülesanne ka , aga seda seost te peate teadma . et kui te võtate naaberliikme . nüüd lähme natuke tagasi korraks selle asja juurde . kuulge , ma võtsin praegu niimoodi , et võtsin selle 96 ja võtsime need arvud , nagu nendega kontrollisime . aga mis on nüüd 192-le järgmine ? seda mul ei ole siin , aga ma tahaks seda ilusti kirja panna siin . tegur oli 2 . on 184 jah . nii , aga võtame ikka selle 96 . aga nüüd ma võtan sellest 96-st 2 liiget paremale ja 2 vasak . 2 vasakule on 24 jah . on nii . see on siis , näete , 384 . 2 vasakule ja 2 paremale . korrutage need 2 arvu kokku , võtke ruuti juurde , vaadake mis . ikka 96 . aritmeetilise jada korral , kui me võtsime mingi liikme kusagilt jada ja liikusime vasakule poole , liitsime kokku , jagasime 2-ga , saime selle sama arvu . liikusime välja 1 võrra vasakule paremale , täpselt sama . muide , siin juhtub sama asi  aga kui palju seda vaja võib minna , on omaette küsimus , eks ole , aga lihtsalt see teadmine , ükski teadmine ei ole kunagi kahjulik . nii , tore . võtame nüüd ühe sellise ülesande , kus tuleb natuke arvutada . see on ülesanne 340 . palun lugege tekst läbi . nii . mina joonistan pilti sel ajal . ma praegu ei hakka siin niimoodi vormistama , nii et A1 ja A2 ja A3 , vaid just teen selle visuaalse pildi , et teil tekiks natukene siin . kui te lahendate ülesande , mitte keegi ei keela niimoodi teha . igaüks lahendab nii , nagu ta tunneb ennast kõige paremini . Te loete nüüd teksti läbi , 3 liikme summa on 112 . on jah ? näete . esimese 3 liikme summa . ma ei tea neid , ma panen siia alla . see on A1 , see on A2 ja see on A3 jah . Nende summa liidame kokku , saame 112 , vabandust , jah , mitte 13 . nii , 112  . mis edasi on öeldud ? järgmise 3 liikme summa on 14 . neliteist tuleb siis A4 , A5 ja A6 , jah , on nii . kuulge , mis te nüüd selle jada kohta võiks öelda , isegi see on nüüd kõrvalküsimus küll . negatiivne , et kas me seda öelda saame , see on nüüd vähe kahtlane . no me ei tea . vaadake , see ärge ajage sassi aritmeetilise jadaga .
või kolme esimese liikme summa on oluliselt suurem kui kolme järgmise liikme summa, siis me võime ilmselt oletada, mida, et ka, ja et need jada liikmed lähevad järjest väiksemaks. Aga kui nad lähevad väiksemaks, siis see tegur peab olema missugune? Murd. No näiteks 6/2 on ka murd. Aga sa ütlesid murd ja mina ütlesin sulle murru. 6/2. 1000 ühendik on ka murd. Nii. Et ta võib olla siis 0 ja 1 vahel näiteks. Ja? See on üks meie hüpotees, aga me ei tea. Aga kes pakub välja nüüd, okei. Okay. Nüüd nii palju me saime juba teada. No, selle teadmisega pole eriti palju peale hakata midagi, aga midagi siiski. Mis nüüd edasi teha? Meil on praegu mitu tundmatu. 6. Me võime puu otsa minna nende 6 tundmatu. Meil pole, me ei suuda ühtegi seal välja raalida. Mis te teete? Kirjutame need samad liikmed teistmoodi ümber. Ja? On nii. A1 jääb las jääda A1. Pakkuge mulle välja nüüd see teine. A1 korda tegur. Ja? Ahaa. A1 korda tegur ja see on A1 korda teguri ruut. On ju nii? On. Edasi. Mis see siin on? A1 teguri kuup. See on A1 teguri neljas aste. See on viies aste. Kuulge, palju nii tundmatuid alles jäi? 1. 2. Palju siis jäi lõpuks? 2, jah. Eks ole? Nii et. Ja nüüd paneme ilusti kirja. A1 liita A1 kuu. Liita A1 kuu ruut. On 112. Paneme siia alla. A1 kuu kuup. Plus A1 kuu aspest 4. Pluss A1 kuu astmes 5 on 14. Kuna need kaks tingimust kehtivad või jah, just nimelt ühele samal ajal, see on tegemist võrrandsüsteem. Nii, ja kes nüüd pakub mulle välja kohe sellise mõnusa lahenduse, et mida sellega peal hakkab? Ka siin väga palju varianti ei ole. No, millised võtted me teame liide ja võrrandsüsteemi lahendamise? Liitmisvõtte, vägev võtte, jah? Kas see aitab meid? Ei aita. Asendusvõtte. No mida sa avaldad ja kuhu sa paned, jah? A1 saab avaldada. Aga kui sa esimesest võrrandist A1 avaldad, kas sa saad nii teha, et sa viid kõik need ühend liikmed teisele poole? Võtta, et teise ja kolmanda liikme või teisele poole. Siis jääb sul A1 vasakule ja paremale, on ju nii. No. Midagi saab veel teha, pakkuge välja. Korrutada. Millega me korrutame? Korrutada ei saa. No õigemini saab küll, aga no see ei vii kuhugi. Ja küll, ei kiusa, et pikalt aega nii palju pole. Kuulge, võtame mõlemast võrrandist A1 sulgud ette. Aga mitte ainult esimeses võtame A1. Tuleb 1 liita Q liita Q ruut. Ja? On nii. On 112. Ja nüüd teisest võrrandist, alumisest, võtame sulgud ette A1 QQ. Saab võtta. Jääb 1 liita Q liita ruut. Ja see on 14. Oot, nii ja nüüd on vägev koht.
kes mulle selle ära ütleb , mida me sellega nüüd teeme ? liitmine ei sobi . no võiks ka lahutada võrranditest , ühest võrrandist teise , aga mis sellest abi on , jah ? seda me ei tee . me teeme sellise väga vaimuka tembu siin , et me jagame selle ülemise võrrandi alumisega . miks ? vaadake , mis on mõlemas võrrandis sulu sees . noh , sama asi , aga siis saab ju mida teha ? muidugi , nii , näete , kui me jagame , siis taanduvad ära ja siit muide A1-d taanduvad ka veel ära , on ju nii ? aga pange see nüüd pikalt ilusasti kirja , mina seda siia kirjutan . et te jagate vot selle ülemise võrrandi vasaku poole , jagate alumise võrrandi vasaku poolega , siis sulgudes oleva tavaliselt taanduvad , A1-d taanduvad ja teile jääb alles üks jagatud kuubiga . eks ole , näete , on 112 jagatud 14-ga . on nii . ehk 112 kuukuupi on 14. Te saate , et kuukuup on , no nüüd 14 jagate 112-ga . võtate oma geveermassiini appi ja jagate ära . tuleb 1/8, jah , on nii . ja siit saame kuu väärtuse . kuupjuur 1/8 on 1/2 ehk 0,5 on nii . on . ja nüüd , kui teil on tegur käes , siis võtate selle teguri rõõmsalt , panete siia , näete , sulu sisse kuu asemele selle 0,5 ja arvutate A1 välja . ja siis , kui see A1 on käes teil , siis saate kätte A2 , saate kätte A3 . on nii . see on täpselt nagu ühes hästi lihtsas telereklaamis elementaarne joone . jube lihtne lahendus , eks ole . aga ilus sellest , vaadake , tundub , et ei saa mitte midagi teha . aga tuleb välja , et võrrandeid võib ka omavahel vastavaid pooli võib ka jagada . ja kui tahate , võite ka korv , igas vigureid võib teha . seal on muidugi omad teatavad nõksud , eks , piirangud . peab vaatama . nii , arvutage nüüd kiiresti välja see A1 . 64 . nüüd läheme tagasi selle päris alguse juurde . mina enam kümne piires arvutamisega niimoodi kedagi aitama ei hakka ja nii , aga teen selle pildi natuke vot nii väiksemaks , tõstan üles , kogu see värk on nüüd näha . nii . ja mis siis tuli ? 64 jah . noh , ja nüüd hakake siis vaatama . mis siis saab ? kui on 60, 64 . kui on 64 , siis paneme selle ilusasti kirja , vaatame , kas klapib see värk kõik veel . see arv on 64 , tegur on 0,5 jah , 32 . palju see tuleb ? 16 , 8 , 8 , 4 ja 2 . ja kuidas meil oli öeldud , nii liitke kokku 64 , 32 , seal tuleb 96 . tuleb 112 , vägev . 8, 4 ja 2 , no siin saame hakkama küll . tuleb 14 , tuleb . järelikult vastus . aga nüüd vaadake hästi hoolega , mida küsiti . ja küsiti teie käes . näete , on öeldud , leidke geomeetriline jada . no me siis võime panna niimoodi täpselt need arvud niimoodi kirja . aga võime panna ka üldliikme valemi . aga me ei hakka praegu sellega tegelema  et vastus panete kirja 64 , 32 , 16 , rohkem pole tegelikult vajagi panna . tegelikult on piisavalt ka kahest liikmest , sest sealt juba tuleb välja tegur ja kõik muud asjad .
see on tüüpülesanne , see tuleb endale selgeks teha . Sellest te kuhugi ei pääse , aga . nii . ja nüüd siis märkige üles , ülesanne 341 . see on teie kodutöö ülesanne . aga teie ülesanne ka on see , et te vaatate need näited , mis me täna siin omal tegime korralikult , vaatate korralikult üle kõik , jah . on nii . noh , teil on veel aega praegu siin 3 minutit , nii et te saate rahulikult sellega tegeleda . ja 1 tunni me tegeleme veel geomeetrilise jadaga , seal on igasugused huvitavad valemi ülesanded , kus aritmeetiline ja geomeetiline jada lähevad omavahel läbisegi . aga praegu täna on puhtalt geomeetriline jada , noh , summa kohta tuleb veel eraldi .